skače sad, sav je mlad, na stazi vidi nešto sjajno, mali bicikl baš je bajno. Hop na sjet, majmun kaže sad ću let, pedale vrti tik tik tik, vozi brzo kao klik. Ali hop, skoro pad, majmun stane, gleda sad, pokuša opet još i jače, sad već vozi, sve je lakše. Vozi krug,